keempat, itu kacamata yang sering banget gue ngeliat di Instagram gitu loh. Dan ini yang warna warna white-nya bening. Tapi yang keren jasa coy. Halo semuanya, welcome back to my channel. Ketemu lagi bareng Sio di sini. Oke, di video kali ini gue bakal unboxing lagi, yaitu unboxing spesial dari pengiriman luar negeri. Dan yang kali ini yang gue mau unboxing adalah spesial kacamata. Jadi gue di sini mau buka orderan gue yang udah lama banget gue tunggu-tunggu. Jadi gue order banyak banget, lumayan banyak banget kacamata. Dan itu harganya itu rata-rata Rp1.000 guys. Rp1.000 dari luar negeri. Bayangin, pengirimannya dari China kalau nggak salah. Dan kacamata 1000-an itu kayak gimana sih? Ayo mari kita unboxing dan review bareng-bareng. Check this out. Dan ini dia paketnya guys. Dari pengirimnya Mr. Chu Wise. Nomor teleponnya Building Dongyoro, Busan, Shanghai, China. Moga aja kacamatanya bebe aja ya. Soalnya paket ini tuh gua tungguin tuh lebih dari 2 minggu guys. Bayangkan, hampir 1 bulan ini. Baru datangnya kemarin sore baru datang. Dan sekarang baru gua unboxing. Ini dia guys. Ini banyak banget tau. Udah lupa harganya berapa. Tapi rata-rata itu yang gua beli itu Rp1.000, yaitu Rp999. Ada tempatnya sama ada sarung tangannya juga nih satu. Banyak banget. Kita mulai dari sini tuh. Ini dia kacamata yang pertama. Mari kita coba. Aku akan coba satu persatu ya. Sebenarnya ada yang beberapa kacamatanya itu sama, cuman beda warna kayak ininya doang, beda warna gitu. Tapi ya udah ya. Ayo kita coba. Yang ini warna putih ini. Sedih amat. Ini tipe kayak kutu buku ya. Bagus nggak sih? Oke, ini dia kacamata yang pertama. Terus yang kedua. Ini sama kayak tadi kayaknya, cuman bedanya itu ini warna hitam gitu loh pegangannya. Ya, ini sama aja. Gue kayak orang pintar gak sih? Apa kayak orang bego? Oke, itu di kacamata yang kedua. Terus yang ketiga ini takutnya ada yang sama lagi. Udah beda. Yang ini beda ya. Tuh, ini pegangnya itu agak tebal, jadi kayak kacamata kutu buku gitu loh. Tuh, kan bisa lihat tuh. Nah, gitu. Kalau ini buat sehari-hari ya. Ya, yang tadi juga buat sehari-hari, semuanya bisa. Mantul banget sih cahayanya, ya ampun. Oke, jadi kacamata ketiga. Wah, beli ini semua ini tuh kalau nggak salah 40.000, kurang dari 40.000, 39.000 ya. Yang keempat, itu kacamata yang sering banget gue ngeliat di Instagram gitu loh. Dan ini yang warna warna white-nya bening. Tapi yang keren jasa coy. Ini sering gue lihat di Instagram gitu loh. Tapi yang sering gue lihat beda warna gitu. Yang ini kan beningnya, gue beli 3 warna. Bagus gak sih? Ini kacamata yang keempat. Kacamata yang kelima, yang sering gue lihat di Instagram itu kayak warna ini, terus warna orange gitu. Bagus nggak? Pantas nggak? Ya ampun. Kuning banget coy, kuning semua serba kuning. Tapi kayak oranye ya di kamera ya, padahal ini kuning loh guys. Yang oranye tuh yang ini.
Ini 1.000 loh, lumayan banget coklat gua. Dasar. Ini yang orange. Ini kacamata yang kelima, ini kelima. Yang ini garisnya pink gitu loh warnanya. Ini garisnya warna pink gitu loh, soft pink. Ini bagus banget, kelihatannya kayak kacamata mahal gitu. Gue beruntung banget sih ya bisa dapat diskon 999 rupiah ini beneran 1.000-an, tau gak? Kacamatanya kayak kacamata mahal gitu loh, ya lumayan gitu, maksudnya kacamata yang pokoknya lebih dari 1.000 lah. Gila, hebat banget. Ini sama kayak tadi, cuman ini warna garisnya itu hitam ya, sama. Aku kayak orang yang kutu buku banget itu loh, rajin belajar dan menabung agar kalian sukses di masa depan. Yang ini berapaan ya? Soalnya ada yang beberapa 2 pieces apa 3 pieces itu gua nggak belinya itu dengan harga 1.000 gitu. Yang ini gua nggak tahu, lupa harganya. Ini model kayak Harry Potter gitu, bulat. Aku nggak bisa. Oh ini alot ya. Ini dia kacamata bulat. Ini kacamata bulat model Harry Potter. Oke. Ini beneran, ini kayaknya agak cacat ya ini. Soalnya alot gitu loh, susah. Ini kayaknya kayak tadi deh, yang keberapa gitu. Apa beda? Ini ya, beda. Tuh. Hampir sama tapi ternyata beda. Oke, lanjut. Oke, yang ke-11 kayak gini. Ini juga sama kayak Harry Potter gitu, tapi bahannya beda, ini lebih tebal. Kalau yang tadi kan tipis. Mungkin kalau rambut gua panjang bakal lebih bagus kali ya. Rambut gua lagi banyak sih guys, ya udah ya. Oke, next. Yang ke-12, yang ini beda, dibungkus kayak gitu, mereknya Channel guys, Channel, gila. Enak. Ini yang belinya harganya beda apa gimana kali ya, gue lupa sih kali ya. Tuh, ini adalah merek Jenny. Oh, gue beli ini satu doang, mungkin lainnya iya deh, ini yang harganya beda deh. Channel laba-laba. Oke, yang terakhir adalah kacamata Tube Life. Yang ini juga bukan diskon, bukan harga 1.000. Ini gua lupa harganya berapa. Yang ini ini sebelumnya, oh my god, kok kayak miring sih. Oh iya, beneran ininya reject guys, tempat hidungnya reject, jadi kayak miring gitu. Tuh, gue pas di bawah. Coba keren sih. Kiraan gue tuh ini tuh cuman kacamata hiasan doang gitu loh, nggak bakal bisa lihat dari sini, tapi ternyata bisa dilihat. Tapi
kayak ada ininya itu, jadi ya ini makanya nggak nyaman kalau buat kacamata buat jalan kayak gitu, cuman nyamannya tuh buat foto-foto doang deh kayaknya. Ininya reject tau, otak-atik tempat hidungnya ini nyaman, makanya nggak tahu ini dari sononya apa pas tuh kan patah bisa. Nggak patah, copot ternyata. Ini udah bener tuh, nggak otak-atakan lagi, ternyata itu copot. Udah bener sekarang. Oke deh guys, itu dia unboxing gua kali ini sekaligus review dari kacamata harga 1000-an. Kalau yang ini bukan 1000-an. Beberapa dari kacamata 1000-an yang gua dapat dari Shopee tentunya seperti biasa dan gratis ongkir, guys. Oke, itu dia. Gimana menurut kalian? Lumayan kan kacamata harga 1000-an ini. Lumayan, nanti gua bakal jual juga deh. Soalnya gue nggak mungkin ini buat gue semua, nanti gue jual. Jadi penjual kacamata dadakan kan lumayan dijual. Jadi ya guys, thanks for watching my video. Jika kalian suka, kalian boleh kasih like, dan juga jangan lupa buat kalian belum subscribe, segera subscribe channel ini, dan juga jangan lupa buat komentar. Kalau ada yang mau kalian tanyakan atau kritik dan saran, komentar aja di bawah. Dan jangan lupa juga aktifkan notifikasinya dengan menekan tanda bel di bawah. Dan tunggu video gue selanjutnya. Dan thank you for watching. Bye bye. Bye.